Selle ülesande eesmärk on see, et meil on kaks nuppu. Üks sisse ja teine välja. See variant, mida me saame hetkel vajutada, põleb. Kui me vajutame seda nuppu, mono piisilinder läheb välja ja teine tuluk hakkab põlema ja saame teist nuppu vajutada. Vajutame teist nuppu, ta läheb sisse, esimene hakkab põlema. Kui ventiil saab toidet, tema peal põleb indikaator. Kui ventiil saab toidet, siis ta lülitub ümber ja läheb esialgse asendisse tagasi.